Basobok balik jo sana, basobok balik jo Kamin Galau, Kaba Minang Gara Lapau ya. Kini ko awak sedang berada di Awu Kuniang ya, di Pasar Awu Kuniang, tengah Pasar Awu Kuniang sana. Di sana, modeko Pasar Awu Kuniang kini ya. Dikecek rami entah ke malah orang narami bana kini ko orang mengalir nampak ya sana. Dan orang membali ko dicari lah antara dek cuaca konan tidak bersahabat kini sebab kok kini kok situasi sedang dingin mana sana. Jo kantong-kantong orang di pasar aku nampak sedang dingin puluh kini kok. Ya. Di kini kok seperti serpu biasanya sana ya dan Kamin Galau ke yo. Kaba Minang Gara Lapau. Jadi dan gara tadi sana ya masuk telinga suuk keluar telinga kita sana ya. Kama lokasi gini awak ka bercerita ya sana ya. Kita cari lokasi narancak ya dulu sana ya. Ya, basobok balik ya. Siko agak seketik bos sana ya. Ada tengah mesin bidang lado nampaknya. Jadi kurang lama untuk bercerita ya sana ya. Kita cari tempat lokasi lain mungkin yang lebih rancak. Kita masih di sekitar Awu Kuniang juga. Ya sana ya. Kita cari tempat dulu ya. Mungkin di siko tempat narancak sana ya. Kita lihat di sana babana mode Pasar Awu Kuniang kini ko palai Awu Kuniang mo ko sedang pakan mo ko sana. Kini ko hari Rabu ya, hari pakan namanya mode ko lang yang ini pasar sana antara kamala orang membadi itu kini. Ya. Adi mungkin siko lokasi narancak untuk bercerita sana ya. Kini mungkin bercerita balik ke zaman Jepang sana. Ya. Zaman Jepang dulu kita seperti biasa sana. Dan orang awak ko lagi namo tetap si Karapai sana ya. Dan si Karapai ko di zaman Jepang sana ayo dapat tugihnya. Dapat tugihnya dan mendapat jabatan sebagai tentara Jepang usawaknya sana ya. Jadi maklumlah si Karapai ko jadi tentara Jepang kok sombongnya sana. Ayolah sombong mananya. Lah sok paten si Karapai ko. Mari kecek sok patennya cuba-cuba pula bahasa Jepang. Ya. Pai lainnya kira-kira ke tutu pai ke tengah pasar ke paya kumbuh di sana ya. Si Karapai ko pai ke tengah pasar paya kumbuh. Basobok larinya orang mengalih kalamai. Di sana ada tahu ya, bah mode kalamai mentuknya. Basobok larinya je orang mengalih kalamai di tengah pasar paya kumbuh tu. Ya. Jadi mendakiklah si Karapai ko kama amak mengalih kalamai tadi. Ba kecik si Karapai ko bertanya je bahasa Jepang sana. Ya kita dengarkan ya. Bertanya lah si Karapai ko bahasa Jepang kama mengalih kalamai ko. Koreka kecik Karapai ko. Nyo bertanya apa ini? Koreka kecik Karapai ko ya. Kecik amak tadi. Indak koreh dah tuan, lunak-lunak lombuk. Kecik amak tadi. Begitu dan si Karapai ko bang buang-buang semak ya. Adi batanyo nyo balik barako lah ragunya kalamai ko. Batanyo si Karapai ko yung bahasa Jepang pula. Monika kecik si Karapai ko. Berapa harganya? Bahasa awaknya Monika kecik si Karapai ko. Apa kecik amak pay kumbuh ko sana? Indak yo moni tuan pakai soka keciknya. Nah mode tu lah kira-kira sana. Itulah cerita zaman siswa entah yo entah indak cerita di sana. Kau cerita di Lapau namo ko cerita bambu ambi. Tayo batu orang nama cerita dulu kambu tak indak. Selamat mendengar ya sada. Selamat basobok kembali jo Kamin Galau, Kaba Minang Gara Lapau. Jangan lupa subscribe channel Lambo ya sada ya. Putar Radio Pamuncak. Terima kasih. Dan sampai subscribe lupa subscribe dan tunggu tayangan selanjutnya. Assalamualaikum.